ntibishobora kumvikana. Abantu baragiye tugira twigirire baraje Kajeke kugira twimbura umuceri mwinshi mu kiyaya, baca baragenda barayiba ayo mahera, bariba umuceri ntiwarimwa kubera amazi abuze, bose bariko bidoga ngo umuceri urazimvye. None ugomba none mukure hehe? Tuvuga tuti ngira muribuka amasengesho mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka, aho tuti umuntu wese Imana ihezagiye akaronka ibintu cyo mategeko atunga tumusengere, aronke byinshi amwongerereze na turonke. None nk'ubu leta ufise imiliyari 1000 kuri konti iwa imiliyari, tukaje dufata ideni yuko bakibarura rya sosumo. Ibyo kwanga ngo abanyagihugu baramenya ibiturire by'abadenonsi byari byo. Hamwe yuko abanyagihugu badenonsi ibiturire. Umunyagihugu amenya igiturire ki, ariko ngibi umunyagihugu araza kumenya igiturire kiriko kiraribwa n'umushikiranganje. Umuntu wese azododobereza umuntu niwe zo kwandika ko zo mushaka kuri liste noire. Wewe twaraguhaye akazi uguza kudodobereza naka, wo mutanga raporo nkande. Ni kwa kunyinyurana no kutumvikana kubandanya hagati y'ibihanganje bibiri bikomeye, umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varesito n'umukuru w'umugambwe CNDD FDD Hereveriano Ndikuriyo. Umwe avuga ibi uyundi akavuga biriya. Bega abanyagihugu bazokumva ivyande, bazokumva ibivugwa na Perezida Ndayishimiye canke bazokumva ibivugwa n'umukuru w'umugambwe CNDD FDD Hereveriano Ndikuriyo. Hereveriano Ndikuriyo yoba asumvya inguvu umukuru w'igihugu n'indega yemwe afata ingingo abanyagihugu bokurikiza. Ndabaramukije mwese banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tubashikiriza kuri nombonesha kure yacu kandi yanyu ya ICTV. Nombonesha kure bashikiriza amakuru n'ibiganiro bitandukanye. Turamaze iminsi tubabwira ko hari icuka kibi mu bihangange vya CNDD FDD, ariko ivyo bikaba vyaratanguye kuja habona inyuma yaho Perezida Ndayishimiye akuriye mu mabanga bimwe mu bihangange bikomeye cane birimwo na Generali Alain Guillaume Bunyoni yahora ari umushikiranganje wa mbere w'u Burundi. Perezida Ndayishimiye yavuze ko atawo kwigira igihangange, ariko nanone ivyo vyaje bikurikira ivyari bimaze iminsi biravugwa ko Bunyoni ari watwaye igihugu kandi ari we afata ingingo. Ariko siwe wenyene, kuko haravuzwe ko hari ibindi bihangange mu butegetsi bituma Perezida Ndayishimiye adafata ingingo, kubera ko ataco perezida ashobora kwemeza ivyo bihangange bitavyemeye. Hari amakuru muba mwaragiye muranyegezwa ndetse nibiba biriko biranyegezwa muri CNDD FDD cancane hagati y'abategetsi bakomeye. Ukunyinyurana yoba mu majambo no mu bikorwa, umwe avuga ibi uyundi nawe akavuga biriya. Haravuzwe ko Perezida Ndayishimiye ngo yoba agiye kwikura akagwi kose kakorana na Bunyoni. Mbere hanavuzwe ko hari akagwi kashatse kumutembagaza, nubwo gushika ubu atawurashikirizwa ubutungane canke abazwe ivyo bintu vya kudeta yoba yari yateguwe. Haravuzwe ko Hereveriano Ndikuriyo n'ibindi bihangange bari bashigikiye Alain Guillaume Bunyoni, ariko abo bose bakaba atawurakogwa ko Bunyoni yarakuwe ariko aracidegemvya. Hereveriano Ndikuriyo aracari umunyamabanga wa CNDD FDD, ariko nanone amajambo amaze imisi arashikirizwa na Hereveriano Ndikuriyo n'ibivugwa n'umukuru w'igihugu birerekana ko icuka atari kiza hagati yabo bategetsi. Perezida Ndayishimiye ari amajambo yavuze mu minsi heze ati, bantu mwivye amafaranga yo kubaka urugomero rwa Kajeke nimugarukane ayo mafaranga, Perezida arabadutumyeko. Ubu ni ubutumwa bwa Perezida Ndayishimiye ku bantu bose baza kumva aya majambo agira ati, abantu baragiye tugira twiyubakire baraje Kajeke kugira twimbura umuceri mwinshi mu kiyaya, baca bagenda bariba ayo mahera. Umuceri ntiwarimwa kubera amazi abuze, bose bariko baridoga ngo umuceri urazimvye. None mugomba mukure hehe?
nimubwire barya batwaye arya mahera muti garukana amahera twubake baraje. ntibishobora kumvikana. Abantu baragiye tujya twigirire baraje kajeke kugira twimbure umuceri mwinshi mu kiyaya, baca baragenda barayiba ayo mahera, bariba umuceri ntiwarimwa kubera amazi abuze, bose bariko bidoga ngo umuceri urazimvye. none mugomba none mukure hehe? nimubwire bajya batwaje baruti garukana amahera ngaha twubake baraje. kandi murabazi nk'ubu muga mukinumira mugagenda kwidoga umuceri urazimvye. none iyo kaje ikibaho uno munsi ntituradushora umuceri hanze umvikana, muga mwahejeje kuyiba. mugabo reka ndababwire nuko tutari bwatahura igihugu. ega hariho abantu bari bazi yuko nk'igihugu naho coba gifise ifaranga ubusa yuko gishobora kubaho, hariho ababizi uko. nico gituma baciba nyene bakaciba. no iterambere rizogenda gute? turabarya ibiturire n'uwari yifitiye impene atereza kugira umuhe service abanza gurisha ya mpene, amahera acaza mu mufuki wawe nawe wicaye, duca dukena bone governance. intwari rero ndabwiza ukuri ni ikintu ca mbere gikomeye. nimwe rero mushaka kuba intwari ku rugamba, hariho abantu bahora babona intwari agendaragara nkajya mu Kamenge, akabona agendaragara akavuga ngo jewe ngo ndi intwari ishajewe. uzubona abandi bagize inzigo bakagira ishari ati nanje bashiye twabakumwe nanje naye kugenda ngaye kurya. uno munsi rero ushaka kuba intwari, ubu nyene ca ku rugamba urabe kutazoca intwari. mu myaka 10 iza Uburundi igihugu giteye imbere, uco uvuga ngo kubera nashizemwo ukuboko rabi n'Uburundi bumeze. tugaca tubwira abana mwaba murazi ingene twakora amasaha 28 ku 28, hajya twarakobotse kugira musa igihugu kimeze uku. dufise inzu z'amanivo 50, Bujumbura yarafatanye na Gitega. muvango ntibishobokaga Bujumbura gufatana na Gitega ni kashi. nimuharure ubusantere buhari uno munsi muri. ayo ni amajambo y'umukuru w'igihugu Perezida Ndayishimiye. ariko nanone abantu bamwe n'abandi bakibaza, none ga yemwe ubwo ibi Perezida Ndayishimiye avuga hari ico biza bihindura adakoresheje bwa bubasha bwose amategeko amuha? niki coba gituma Perezida Ndayishimiye adafata ingingo kubaba banyonoye itunga ry'igihugu n'abo basuma bavugwa ko baba barivye amafaranga menshi, ariko Perezida Ndayishimiye abakora ko agasha bariko baradufyindanirako? Perezida Ndayishimiye aduhamagarira kuvuga abivye leta no kubabwira bagasubiza, kandi murabizi nk'ubu mugabo mukinumira. Reveriyano Ndikuriyo aragabisha abanyagihugu baja kurega abategetsi, we avyita kubadodobereza kubera hariho inzego zibijejwe kubikurikirana. Reveriyano Ndikuriyo avuga ko uzobikora azoca bamushira ku rutonde rwirabura, liste noire. wewe umutanga raporo nkande ujejwe iki? ayo n'amajambo ya Reveriyano Ndikuriyo agabisha abaja kudodobereza abandi. ni mu gihe umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito we yanatanze inimero za WhatsApp umunyagihugu wese ashobora kumwishikirako amuha amakuru. ivyo Reveriyano Ndikuriyo we akavyita kudodoberezanya. ariko nanone ayo majambo akumvikanamwo ukunyinyurana, mbere umwe avuga ibi uyundi akavuga biriya. ariko vyose Faustin Ndikumana arongoye Parsem amaze kubiraba yarumiwe. ati mbega umunyagihugu yobona gute igiturire kiriwe n'umushikiranganje? ibi bintu muvyumva gutega bagenzi? tugiye kumvira Perezida Ndayishimiye canke umukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD Reveriyano Ndikuriyo. katubanze twumve uko Faustin Ndikumana we abibona. abantu baragiye tujya twigirire baraje kajeke kugira twimbure umuceri mwinshi mu kiyaya, baca baragenda barayiba ayo mahera, bariba umuceri ntiwarimwa kubera amazi abuze, bose bariko bidoga ngo umuceri urazimvye. none mugomba none mukure hehe? nimubwire bajya batwaje amahera uti garukana amahera ngaha twubake baraje. kandi murabazi nk'ubu muga mukinumira mugagenda kwidoga umuceri urazimvye. none iyo kaje ikibaho uno munsi ntituradushora umuceri hanze
umuntu wese azododobereza umuntu niwe zokwandika ko zomushaka kuri liste noire wewe twaraguhaye akazi uguza kudodobereza naka wowe mutanga raporo nkande ujejwe iki ko abantu bakaza bakivugisha amajambo naka ni mubi gute uri mwiza kudodoberezanya ukidodobereza umuntu cyo twandika nawe kuri liste noire inzego ziriho zibijejwe zo gukurikirana ingene abantu bakora ibyo kwanga ngo abanyagihugu baramenya ibiturire by'abadenonsi byari byo hari ugiye kwanga abanyagihugu badenonsi ibiturire umunyagihugu amenya igiturire ariko ngibi umunyagihugu araza kumenya igiturire kiriko kiraribwa n'umushikiranganje umunyagihugu wohona wowe urakimenya wowe ucuvuga ngo umunyagihugu ngo bikarusi ngo uravuga ngo ibiturire yavuga icyo ashobora kubona umunyagihugu ni umupolisi yamwatse inoti ya 2 umunyagihugu adenonsi ikinyagihugu nta n'icyo afise adenonsi anacazi ibintu bari uko birasopana hejuru abizi uba abashobora ko arakoza amakoza mwana agesa mu masoko canke n'ibiki abamenyeraye none hajya wombwira yuko hajya ugira bibora atari abantu baridiye ngo bibirindirize ngo je nshaka nakazobigura ngo oya ngo nanje poja hari ikindi kiza kubiboza kije. Uyo ni Faustin Ndikumana wa Parisemo. Inyuma y'ibi bintu bimaze imisi biravugwa hari icuka kibi mu bagumyabanga ibicocero vy'umugambwe CNDD-FDD bivugwa ko wanamaze gucikamwo imigwi ibiri, uruhande rumwe rushigikiye umukuru w'igihugu, urundi nago rushigikiye akagwi ka Reveriyano Ndikuriyo na General Bunyoni yakuwe n'ibindi bihangange. Agacerere gakomeye muri bamwe mu bategetsi muri CNDD-FDD hari ubwoba ko hoba ari ibintu bidasanzwe bishobora kuba atari vyiza muri CNDD-FDD. Amakuru turiko turabategurira muza gukurikira mu makuru yacu yo hanyuma tuzogaruka ku bihangange biri muri CNDD-FDD ngo vyoba vyamaze gucika imigwi kandi ngo ibintu bariko barategura bigashobora kumera nabi. Rabavuze yuko ngo Reveriyano Ndikuriyo adashobora guheza ikiringo ciwe cyo kuba umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Abandi bati Reveriyano Ndikuriyo yaramaze gukomeza no guha inguvu igisirikare ciwe c'imbonerakure. Ati Reveriyano Ndikuriyo ariteguriye bikomeye kandi ngo ababyeyi bacu aho mwakiriye mushobora kutumva bibaye ngombwa mwakandagiza ikirenge ibyo bakandagiza ikirenge aba bagendana icyivugo kivuga ngo iguye gusubirira Perezida Ndayishimiye. Vyoba bizoca mu yihe nzira? Hoba hazokoreshwa uwuhe mukenyuro? Ese amabanga akomeye muri CNDD-FDD adashigwa habona yoba ari ayahe? Muri ano makuru turaza mu makuru yacu hanyuma tuzobabwira vyose ku bintu bihambaye byamaze kuja habona muri ivyo bihangange. Ariko nanone bamwe mu bagumyabanga twabashije kugira ico tubaza, bamwe bavuga ko ari amakuru atari yo kuja habona ngo kuko ngo nukurindira hakagira ingingo ifatwa ngo bakabona kugira ico babivuzeko. Ariko nanone abandi bati ivyo muri ko muravuga sivyo, ngo muri CNDD-FDD baratekanye ngo kandi bariko barakorana, bari ku kivi kugira bateze imbere igihugu. Ivyo rero ngo kunyinyurana muri uwo mugambwe ngo yoba ari amakuru atangwa n'abansi b'igihugu. Ariko nanone yandi masoko yo kwizera muri CNDD-FDD akavuga ko ibintu byose muri CNDD-FDD kuri ubu atawumenya kazoza kuyo mugambwe,
kuko harabonekamwo ukutumvikana n'agacerere gakomeye cane, ariko ivyo bikaba vyaratanguye kwibonekeza inyuma y'ikurwa rya Generali Alain Guillaume Bunyoni. Ntuze gucikwa n'amakuru yacu tuza kubashikiriza. Nimba utarafyonda kuri sabone fyonda ko dushizeko ayo makuru uraza kumva vyose mwagiye muranyegezwa muri uyu mugambwe w'inkona n'ivyo bihanganye bihanganye. Ibihe vyiza kuri mwese nivyo ndabipfurije.